näitan, kuidas tööle lisada kommentaari. Kommentaarid on väiksed, aga vajalikud asjad selleks, et töökohta saaksid juhendaja ja töötegija omavahel arutada. Ja loomulikult peab olema siis tööjuhendajale Drive'ist jagatud. Aga kommenteerimiseks märgin ära mingi teksti osa ja otsin üles jutumulli kas paremalt või ülevalt tööriistaribalt. Ja nüüd saab kirjutada mingisuguse küsimuse või arvamuse selle teksti osa kohta. Praegult mina küsin. Ja vajutan kommenteeri. Ja kõik, kellele need töö on jagatud, saavad selle kommentaari oma meili peale. Niimoodi siis on hea lihtne teada anda, et oledki oma töö juures midagi teinud või et sul on sellega mingi probleem. Ja kui juhendaja seda tööd vaatab, siis ta kas vastab kommentaarile või kirjutab mingi teise kohta, näiteks uue kommentaari. Ja kui nüüd näiteks see pealkirja teema on lõpuni ära arutatud ja teda ei ole enam vaja näha, et pilt liiga kirjuks ei läheks, siis vajuta siia lahenda ja kommentaar peidetakse ära. Ta läheb kommentaarid ajalukku ja seda saab vaadata siit selle jutumullide all.